Seigneur bien-aimé, en ce matin nouveau, nous nous levons dans ta présence avec un cœur plein d'attente. Nous ne savons pas ce qui nous attend, mais nous savons que tu es fidèle. Chaque jour nouveau est un cadeau, et aujourd'hui, nous choisissons de remettre chaque détail entre tes mains puissantes. Père, nous reconnaissons que sans toi, nous ne pouvons rien faire. C'est pourquoi, avant tout engagement, nous nous agenouillons spirituellement devant toi. Nous déclarons que cette journée ne sera pas conduite par la peur, ni par l'anxiété, mais par la foi qui nous anime. Ta grâce est suffisante, et ton amour est inébranlable. Le monde autour de nous peut être en tumulte, mais en toi, il y a un refuge. Que ton Saint-Esprit soit aujourd'hui notre guide, notre conseiller et notre consolateur. À chaque pas, que nous puissions entendre ta voix chuchoter « Voici le chemin, marchez-y ». Père, nous savons que beaucoup se sont réveillés ce matin avec des soucis et des fardeaux lourds. Certains luttent contre la maladie, d'autres contre les dettes, d'autres encore contre la solitude. Mais tous peuvent trouver le repos dans tes bras, car tu es le Dieu qui guérit, qui pourvoit et qui n'abandonne jamais. C'est pourquoi, Seigneur, nous invoquons ton nom dès l'aube. Avant d'ouvrir quelques portes, avant de parler à qui que ce soit, nous parlons avec toi. Nous demandons que ton sang couvre notre esprit, nos lèvres, notre cœur et tout notre être. Délivre-nous du mal caché et des pièges invisibles. Nous croyons qu'aujourd'hui est un jour de délivrance, un jour où les chaînes invisibles seront brisées, un jour où la paix régnera au milieu des tempêtes. Car tu es celui qui transforme la nuit obscure en matin lumineux et les larmes en joie parfaite. Nous voulons commencer cette journée en proclamant que nous t'appartenons, non à la peur, non au péché, non à la défaite, mais au Dieu vivant qui a vaincu la mort et ouvert pour nous un chemin de victoire. Que cette certitude remplisse nos cœurs. Seigneur, que chaque respiration soit un hymne d'adoration, que chaque parole prononcée soit assaisonnée de grâce et d'amour, que chaque action reflète la bonté de Christ en nous. Ainsi, partout où nous irons aujourd'hui, nous serons des témoins vivants de ta lumière. Nous apportons devant toi, ô Père, nos rêves et nos projets, tout ce qui n'est pas encore accompli, mais qui repose déjà sur tes promesses. Nous demandons une direction claire, une sagesse céleste et des portes ouvertes au moment opportun. Nous croyons que ton plan est plus grand que le nôtre, et ainsi nous commençons cette prière, fermes en toi. Seigneur, reçois maintenant notre gratitude et notre consécration. Que chaque mot dit ce matin soit comme un encens agréable devant ton trône. Que ce soit le début d'une journée de victoire, de paix et de délivrance. Père bien-aimé, comme David l'a proclamé, « L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien ». Nous répétons aussi ces paroles aujourd'hui. Même si le monde tente de nous convaincre du contraire, nous choisissons de croire qu'en toi, rien ne manque. Tes soins sont complets et parfaits. Seigneur, nous savons que les vallées sombres font partie de la vie, mais ta présence est plus réelle que l'ombre qui nous effraie. Ainsi, même lorsque les larmes coulent, notre foi demeure ferme, car ton bâton nous soutient et ta houlette nous guide pas à pas. Tu es celui qui prépare un festin de paix au milieu du chaos. Tandis que les ennemis se lèvent, tu nous nourris d'espérance. Tandis que des voix cherchent à nous intimider, ta voix murmure consolation. Aujourd'hui, nous voulons nous asseoir à la table de ton soin. Tu oins notre tête d'une huile fraîche. Ce n'est pas une onction ancienne, ce n'est pas une force passée, mais une grâce renouvelée pour ce jour. Seigneur, nous avons besoin de ton onction pour affronter les défis qui viendront. Ainsi, notre coupe déborde de joie véritable. Père, que notre regard ne soit pas fixé sur ce qui manque, mais sur ton abondance. Le monde dit qu'il manque de pain, de paix, d'amour. Mais en toi, il y a une source intarissable. Nous sommes riches parce que nous avons le berger qui pourvoit à toutes choses. Que notre vie soit un témoignage vivant de tes soins. Lorsque l'on demandera d'où vient notre espérance, que nous puissions répondre « De l'Éternel, mon berger ». Et que cette réponse soit proclamée avec confiance, foi et paix intérieure. Seigneur, garde nos pas des faux chemins.
Si une voie semble bonne à nos yeux, mais ne correspond pas à ta volonté, détourne-nous-en. Enseigne-nous à marcher seulement sur le sentier de la justice. Ainsi, chaque pas reflètera ta sagesse infinie. Même si la nuit obscure arrive, nous savons que le soleil brillera de nouveau. Car tu es le berger qui ne dort ni ne sommeille et qui n'abandonne jamais ses brebis. Dans chaque silence, dans chaque douleur, ta main reste tendue. Ta bonté et ta miséricorde ne sont pas passagères. Elles nous suivent comme une ombre fidèle, même lorsque nous nous égarons. Père, nous ne voulons pas vivre sans cette présence constante. Nous désirons demeurer toujours dans ton troupeau. C'est pourquoi nous déclarons « J'habiterai dans la maison de l'Éternel pour de longs jours. » Il n'y a pas d'endroit plus sûr, pas d'abri plus parfait. Aujourd'hui et pour toujours, notre cœur trouve son repos en toi, ô Dieu fidèle. Dieu très haut, nous nous plaçons maintenant sous l'ombre de ton pouvoir tout-puissant. Nous déclarons avec foi, tu es mon refuge, ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Nous ne cherchons pas la sécurité dans les richesses, ni dans les hommes, mais seulement dans tes bras fidèles. Seigneur, ton psaume nous assure que tu délivres tes enfants du piège de l'oiseleur et de la peste destructrice. Combien de pièges invisibles ont été préparés contre nous sans que nous le sachions. Mais toi, Père, tu les as déjà renversés par la puissance de ta main. Tu nous couvres de tes plumes, et sous tes ailes nous trouvons un refuge sûr. Quelle image merveilleuse! Nous sommes comme des enfants blottis contre le sein de leur mère. Ainsi, nous nous sentons gardés, protégés et consolés en toi. Nous ne craindrons ni les terreurs de la nuit, ni les flèches qui volent le jour. Même si les mauvaises nouvelles et les rumeurs de guerre nous entourent, notre cœur restera ferme. Car nous faisons confiance au Dieu qui n'a jamais perdu une seule bataille. 1000 tomberont à notre côté et 10 000 à notre droite, mais rien ne nous atteindra. Non parce que nous sommes forts, mais parce que toi, Seigneur, tu es notre forteresse. Non parce que nous le méritons, mais parce que ton amour nous enveloppe comme un bouclier de feu. Seigneur, envoie tes anges autour de nos maisons, qu'ils gardent chaque porte, chaque fenêtre, chaque famille représentée dans cette prière, que chacun de ceux qui se confient en toi soit entouré par l'armée céleste qui ne dort jamais. L'ennemi planifie, mais toi, Seigneur, tu détruis ses projets. La maladie essaie de s'installer, mais toi, tu es guérison. La peur tente de nous dominer, mais toi, tu es paix. Dans chaque détail de notre vie, ta présence est le remède contre le mal. Aujourd'hui, nous choisissons d'habiter dans le refuge du Très-Haut, pas comme des visiteurs occasionnels, mais comme des enfants qui demeurent constamment dans ta présence. Que notre demeure spirituelle soit solidement bâtie sur ce rocher inébranlable. Et nous déclarons que nous vivrons de longs jours sur la terre. Non pas par hasard, mais par la promesse sortie de ta bouche. Je le rassasirai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Père, nous nous reposons dans cette promesse éternelle. Merci Seigneur, car tu es l'abri au milieu de la tempête. Tu es la forteresse pendant la guerre et la paix dans la nuit silencieuse. Aujourd'hui, nous remettons nos vies entre tes mains et nous proclamons « L'Éternel est mon refuge, et je me confierai en lui, Seigneur, comme David l'a crié. » Nous crions aussi « Éternel, combat ceux qui me combattent, attaque ceux qui m'attaquent. » Les batailles de la vie sont nombreuses, visibles et invisibles, mais en toutes nous espérons ton secours. Notre confiance n'est pas dans les armes humaines, mais dans ton bras puissant. Mais, ô Père, ton bouclier devant nous, que chaque flèche d'accusation, de mensonge ou d'envie soit arrêtée avant de nous atteindre. Que nulle parole de malédiction ne prospère, car nous sommes couverts par ton esprit et scellés par ton sang précieux. Seigneur, nous savons qu'il existe des guerres spirituelles que nous ne voyons pas. Des pièges sont préparés, des injustices planifiées, des paroles prononcées en secret. Mais devant toi, rien n'est caché. Tu sondes les cœurs et tu révèles les intentions secrètes. Combien de fois avons-nous été accusés injustement, Seigneur, mais tu es le juste juge qui défend tes enfants. Nous n'avons pas besoin de plaider notre cause devant les hommes, car toi-même tu te lèves pour nous et tu déclares notre innocence. Fais reculer ceux qui cherchent notre chute.
que chaque filet préparé se retourne contre ceux qui l'ont conçu. Non pas pour la vengeance, mais pour que tous voient qu'il y a un Dieu qui protège et rend justice à ses serviteurs fidèles. Donne-nous, Seigneur, le courage de rester ferme, même quand l'injustice nous encercle. Que notre bouche ne soit pas remplie de plaintes, mais de louanges. Que dans l'épreuve surgisse un chant de victoire, car nous savons que tu es avec nous. Ton psaume nous rappelle que même au milieu du combat, nous pouvons exulter de joie. Car nous savons que la victoire ne vient pas de nous, mais de toi. Même lorsque tout semble perdu, tu interviens et tu renverses l'histoire en notre faveur. Père, que chacun qui prie avec moi maintenant sente le poids de ta main éloigner tout mal. Que les cœurs accablés deviennent légers, que les esprits confus deviennent clairs, que les âmes abattues se relèvent avec une nouvelle force. Que notre témoignage soit clair. L'Éternel a combattu pour nous et nous a donné la victoire. Que ceux qui entendront sachent que ce n'était ni la chance, ni nos forces, mais ton intervention miraculeuse qui nous a sauvés. Ainsi, nous terminons cette partie de la prière en proclamant que la justice de l'Éternel se lève sur la terre, que chaque bataille cachée soit remportée par le sang de Jésus, et que nos vies deviennent un signe vivant de ton puissant acte de délivrance.